Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Патшалӑх Канашӗ. Пирӗн кӑларӑмра Чӑваш парламенчӗн депутачӗсем ҫӗнӗ саккунсене ӑнлантарса парӗҫ, халӑха канӑҫсӑрлантаракан чи ҫивӗч ыйтусене мӗнле татса памаллине сӳтсе явӑпӑр. Паян студи хӑни Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Вадим Николаев. Сывлӑх сунатӑп, Вадим Иванович. Ырӑ кун пултӑр. Вадим Иванович, юлашки вӑхӑтра Патшалӑх Канашӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту ӗнтӗ вӑл ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета йышӑнни. Ӑна ытларах, унта ытларах социаллӑ тытӑма мала хунӑ тесе калаҫҫӗ. Эсир ҫапах та экономика ҫынни, предприяти ертӳҫи. Мӗнле хак паратӑр ӑна? Промышленноҫри, ял хуҫалӑхри чи ҫивӗч ыйтусене шута илни унта? Бюджет, республикӑн бюджечӗ вӑл самый, мӗнле калас ӗнтӗ, пысӑк саккунлӑ пурӑнмалли япала вӑл. Укҫа-тенкӗнчен мӗн чул укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илетпӗр, ҫав укҫасене ӑҫта мӗнле парӑма яраппӑр тени вӑл пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Эп халь ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫын пулсассӑн калама пултаратӑп. Ытларах, ытларах, ытларах пӑхас пӗт укҫа-тенкӗ мӗнле ӗҫлесе илмелли ҫинче. Социальный вопроссене пӗр тытса тартса пама пултаратпӑр пӗтӗмпех. Ҫавӑн чух хыҫҫан укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илме пултаратпӑр кирлӗ таран. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, юлашки ҫулсенче экономика аталану ҫине те ытларах пӑхма пуҫламалла. Мӗншӗн тесессӗн экономика вӑйлӑ пулсассӑн, лайӑх ӗҫлет пулсассӑн, укҫа-тенкӗ нумай ӗҫлесе илетпӗр пулсассӑн, социальнӑй ыйтусене те татса пама ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫав япала пӗлни сыхланса юлмалла пирӗн. Пӗтӗмпех яланах социальнӑй политикӑна тытса пыма йывӑрланса пырать, мӗншӗн тесессӗн экономика кирлӗ таран аталанса пыраймасть. Ҫавӗ юлашки ҫулсенче эп пӑхнӑ тӑрӑх палӑрса пырать. Эппин вӑл сире халӗ ҫавӑн пек тивӗҫтерет тесе калама пулмасть. Пӗтӗмпех тивӗҫтерет тесе калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн эп каласшӑн тепӗр хут экономика вӑйлӑ пулсассӑн социальнӑй ыйтусене те эпир ҫӑмӑлтарах татса пама пултаратпӑр. Калӑпӑр, тӗнчери, ҫӗршыври пулӑмсене шута илни ҫак бюджета йышӑннӑ май, калӑпӑр, санкцисем пулнӑ май ял хуҫалӑхне аталантарма май пур пек туйӑнать. Ҫакна шута илни. Тӗрӗссипе каласассӑн вӗсене шута илнӗ, чӑнах та. Эпир халь питӗ лайӑх ӑнланатпӑр Раҫҫей Федерацийӗ санкцине кӗрсе ӳкрӗмӗр пулсассӑн та, анчах та ӑнланасшӑн питӗ нумай ыйтусем тухрӗҫ. Апат-ҫимӗҫ хакланас пирки, ытти ыйтусем хакланасси пирки. Анчах та эпир халь пӑхса пыратпӑр. Апат-ҫимӗҫ хакланни пӑртак ӗҫ пулчӗ вӑл. И калаҫатпӑр эпир халӗ паянхи кун ҫинче вот Европӑри ҫӗршывсем пире мӗн тумаҫҫӗ пулсассӑн пулӑшасшӑн мар. Ун пек тӑваҫҫӗ пулсассӑн эпир калатпӑр, эпир вӗсене хирӗҫ хамӑр санкци апат-ҫимӗҫ турттарса килессинчен турӑмӑр. Призер кала пуҫларӗҫ, вот унтан илсе килме пӑрахрӗҫ те эпир выҫӑ юлатпӑр тесе выҫӑ юлмастпӑр. Ҫав вӑхӑтрах каласшӑн, эпир шыра пуҫларӑмӑр урӑх ҫӗршывсенчен пире апат-ҫимӗҫ илсе килсе параҫ тесе. Вӑл, эп, эп каланӑ тӑрӑх, эп хам ӑнланнӑ тӑрӑх, вӑл пӗтӗмпех тӗрӗс тесе каламастӑп. Пирӗн хамӑн, хамӑрӑн ял хуҫалӑхне ытларах, ытларах, вӑйлӑрах, хӑвӑртрах ҫӗклемелли майсем туса памалла. Ытти ҫӗршывсенчен турттарса килме пуҫларӑмӑр пулсассӑн, эпир татах тӑрса юлатпӑр граница урлӑ пӑхса ларма. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, ҫак вӑхӑта усӑ курса эпир калаҫатпӑр кӑна халь. Ӗҫне те тӑватпӑр, эп шутланӑ тӑрӑх сахалтарах тӑватпӑр. Пӑртак ӗҫ юлсарах пыратпӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн, ҫав ял хуҫалӑх ҫине ытларах хӑвӑртрах пӑхмалла. Ҫапах та мӗн тумалла? Эсир ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫын, шалтан куратӑр йӑлтах. Патшалӑх мӗн тума пултарать? Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ вӑл, ял хуҫалӑх ҫыннийӗ, ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем, ялсем, вӗсем ведь экономика анчах мар, вӗсем тата социальнӑй ыйтусене татса параҫҫӗ. Вот мӗн вӑл ял паянхи кунпала? Унта ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Унти ҫынсем хулара та ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Анчах та услови те пӗринте ял халӑхӗ мӗнле пурӑннине пӑхсассӑн хуларисенчен эпир питӗ кая тӑрса пыратпӑр. Вот шутласа пӑхар-ха. Хулара каҫхине ҫап-ҫутӑ ҫвет ҫутать. Ялсенче ҫвет ҫутма юрамасть. Ҫуккӑ мӗншӗн? А законӗ ҫавӑн пек. Хулара миҫе ҫын пурӑнать ҫак пӗр вырӑнта, ҫав ҫын пуҫне ӗнтӗ ҫанчол электричество ҫуту ҫине яма пулать. А ялта урамӗсем вӑрӑм, ҫыннисем сахал, а ялта хӑть мӗнле пурӑнӑр тенӗ пек. Ялта пӳрт лартать ҫын, хӑй укҫипе тенкипе лартать вӑл. Ун касне кӗртмешкӗн те, пӑрӑхне кӗртмешкӗн те хӑйӗн тумалла. Хулара ҫуртне туса панӑ. Пӑрӑхне кӗртсе панӑ, шыв пӑрӑхне, и пӗтӗмпех ыттисене туса панӑ. Вот ҫавӑ питӗ пысӑк разница пирки, вот шутласа пӑхӑр-ха, пирӗн халь ялсенче ҫынсем ҫитместпӗр тепӗр. Е питӗ ӑнланатӑп ҫамрӑксене, ялтан тухса каҫҫӗ. Хулара ҫӑмӑлтарах пурӑнмашкӑн. Мӗнле вот ҫав ыйтӑна, ҫав ыйтусене пӗр татса памастпӑр таки, пирӗн малашлӑх ял хуҫалӑхне ҫӗклесе пыма йывӑр пулать. Эпир каласшӑн, ялсенче ӗҫҫӗр ҫынсене пирӗн калаҫҫӗ, вот ӗҫлемеҫҫӗ, ӗҫлемеҫҫӗ, а ӗҫлемелли майсем туса памалла. Мӗнле майсем туса памалла? Эпир халь ялтаран ҫулсене туса патӑмӑр, касне кӗртсе патӑмӑр, а ял варринчи пурӑнакан ҫынсем мӗнле тухаҫҫӗ ял хӗрне? Ял хӗрринчисем пурӑнаҫҫӗ-ха вӗсем, унта ҫул пырать. Варринчисем мӗнле пурӑнмалла? Эпир халь калапӑр, ялта пурӑнакансем ӗнесем тытма пӑрахрӗҫ. Ӗне шучӗсем чакать. Вӑл чӑнах та йывӑр ыйту. Йывӑр ӗҫлемест. Ҫынсем ватӑлса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем хулана тараҫҫӗ. Ведь хулара пурнӑҫ ҫӑмӑлтарах, темле пулсассӑн та. Вот. Ҫавне каласшӑн. Тепӗр ыйту вӑл ялсенче образование илнӗ специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Вот пӑхар-ха, ял хуҫалӑх институчӗ ҫулталӑкне миҫе специалист кӑларать? Икаран ҫаврӑнса пӑхатпӑр, миҫе специалист яла юлать. Вӑл специалист вӑл яла юлни ӗҫ ҫынни анчах мар, вӑл культурӑна та аталантарма пулӑшма пултарать. Ҫынсемпеле калаҫса пурнӑҫа тытса пыракан ҫын пулма пултарать. Ҫавсене пирӗн пӗтӗмлетсе пӑхса яла вӗрентмелле анчах мар, мӗнле тыракмаллине, ӑна пулӑшса пымалла. Техника енчен, оборудовани енчен, пӗчӗкрех фермӑсем туса пӗрле пӗр-икӗ ӗҫлесе пымаллисене ҫавне аталантарса пымалла. Ҫавӑнпа та пирӗн хальхи вӑхӑтра эп пӑхнӑ тӑрӑх ял хуҫалӑхне эпир ҫителӗклӗ пулӑшса пыратпӑр тепӗр. Ял пирки калаҫма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Эсир Ҫӗрпӳ округӗпе суйланнӑ. Унта Ҫӗрпӳ районӗ, Красноармейски тата кӑштах Вӑрмар районӗ кӗрет. Хӑвӑр хӑвӑра суйлакансемпе тӗл пулма вӑхӑт тупатӑр-и? Вӗсем мӗнле ыйтусемпе килеҫҫӗ сирӗн пата? Вӑхӑчӗ сахал пулсассӑн та тӗл пулма килет. Вӗсем ман патне шӑнкӑравлаҫҫӗ, килеҫҫӗ, ӗҫе те пыраҫҫӗ. Вот ку эрнере тунтикунӑн тепӗр Единая Россия парти енӗпеле эп Красноармейски районӗнче ҫынсемпе тӗл пултӑм. Вот пӗр пример каласа паратӑп. Яманак ялӗнчен килчӗ хӗрарӑм. Вӑл калать, фельдшерский пунктсем строить тӑватпӑр, акушерскисене, программа тӑрӑх. А вот пирӗн фельдшерский пункт кивелсе карӗ. Сӑмах пырать ӑна хупасшӑн. Ӑҫта каятпӑр-ха тет. Ялта клубӗ те пӗтрӗ. Эпир унта ваттисем ҫӳретпӗр. Ун крыши йӑтӑнсана ҫавсене юсама май пур-и тесе вот ҫавӑн пек ыйтусемпе пыраҫҫӗ. А ҫав ыйтусене татса пама май килет-и? Эпир глава администраципеле пӗрле пултӑмӑр эпир ун чухне. Итленӗ хыҫҫӑн вӑл каласа пачӗ, мӗнлерех он ыйтусем унта татах тухсаҫҫӗ. Вара эпир ӑна шутларӑмӑр ҫак ҫывӑхри вӑхӑтра хамӑр тепӗр хут пӑхса тухса мӗнле пулӑшма пултаратпӑр, мӗнле тума пулать. Задача ларттӑмӑр, ҫав фельдшер пункта тытса хӑвармалла тесе, юсаса тытса хӑвармалла тесе. Эсир патшалӑх канашне виҫӗ хутчен суйланнӑ. Калӑпӑр, ҫак вӑхӑтра вӑл мӗнле улшӑннӑ? Эпир айккинчен куракан ҫынсем, калӑпӑр, учительсем, тухтӑрсем, ертӳҫӗсемпе улшӑннине куратпӑр. Эсир вара ҫак ӗҫе шалтан хак паратӑр. Мӗнлерех хаклатӑр эсир ӑна? Эп хам та 3 ҫул, 2002-мӗш ҫултан депутат пулнӑ пирки ман хамӑн та кураҫлӑх депутат ӗҫне улшӑнса пырать. Пӗринчен каласассӑн эп хам ытларах ӑнлана пуҫлап, ытларах пӗлсе пырап ҫав ӗҫсене, может быть, те, ну, ҫавӑнпа калама пултарап ӗнтӗ. Эп каласшӑн мар пӗтӗмпех ертӳҫӗсем тесе. Пур, ертӳҫӗ маррисем те пур унта. Анчах та кам вӑл депутат? Вӑл депутат халӑхӑн кӑмӑлне, халӑхӑн пурнӑҫне ытларах пӗлсе вӑл пысӑк ӗҫ ҫине кӑлармалли ҫын. Мана тепӗр чухне калаҫҫӗ, вот эс пирӗн яла мӗн те пулин туса паратни? Депутат вӑл мӗн те пулин туса параканни мар, вӑл законсене йышӑнакан ҫын вӑл. А законсене тӗрӗс закон йышӑнма пулать ҫавӑн чухне, хӑҫан эс ял хуҫалӑх ял ҫыннине, хула ҫыннине ҫынна ӑнланма пултаратӑн. Ҫыннӑн пурнӑҫне пӗлсе пыратӑн. Мӗнлерех ӑна кирлӗ ыйтусем татса памалла. Паянхи кунсене мӗнлерех. Вот халь юлашки вӑхӑтра пирӗн пуҫлӑх, республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев указ кӑларчӗ. Ӗҫчен ҫынсене 2 ҫул ҫурӑ малтанхи ветерансене. Пӗчӗклетмелле тесе. Мӗнтен тухрӗ вӑл? Ӑна чӑнах та ӑнланса пӗлмелле пирӗн. Ҫак пенси илекен ҫынсем, пенсине тухнӑ ҫынсем, вӗсем 70-мӗш, 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенче ӗҫленӗ ҫынсем. Вӑл вӑхӑтра хамӑрах пӗлетпӗр мӗнле укҫа-тенкӗ пулнӑ, мӗнле пенсисем, ҫавсене пулӑшас тесе вӑл вӑхӑтра тӗрӗс. Эпир унта нумай шутланӑ пирки депутатсем, нумай калаҫнӑ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич ҫакне вӑл ҫав указа кӑларчӗ вӑл. Чӑнах та вӑл ҫынсене пулӑшмалла. Эп каласшӑн депутат вӑл ҫыннӑн ӗмӗтне пурнӑҫлаканни. А ҫыннӑн ӗмӗчӗ яланах вӑл малалла лайӑхрах пулмалла. Ҫавӑнпа депутатсен ҫыннӑн пурнӑҫӗ лайӑхрах, ҫӑмӑлтарах пырса пытӑр тесе. Анчах ҫав вӑхӑтра манса каймалла мар, эпир пурте пурӑнатпӑр пӗр йышпала, пӗр вырӑнта пурӑнатпӑр. Уйрӑлса мар, уйрӑлса каймалла мар депутатсен халӑхран. Вӗсен ӗмӗтне пӗлсе пымалла, вӗсен ыйтусене пӗлсе пырса татса пымалла. Эсир ҫакӑнта каларӑр ӗнтӗ, эпӗ халӗ ытларах пӗлетӗп, ытларах ӑнланатӑп. Эппин, опытлӑ депутатсем пулсан лайӑхрах. Мӗнле калас сире? Вот чӑвашла мӗнле пулать-ха вӑл мудрость, пӗлеслӗх, ӑна ӑнланакан ҫын. Вырӑсла каласассӑн ҫамрӑк ача пырать те ыйтать аслатинчен, мӗн-ха вӑл мудрость тесе. Вот пире каларӗҫ, мудрость пулмалла тесе. Эп чӑвашла калатӑн, пӗлехлӗх ӗнтӗ. Ача ыйтать. Вара дедушки калать ӗнтӗ. Пӗрисем тет, мудрость вӑл тет яланах ӳснӗҫемӗн пурнӑҫпа килет вӑл тет. Пурнӑҫ опычӗ. Пурнӑҫ анчах пӗрисен тет ҫулта ҫулӗ пысӑкланса пырать тет, а мудрость юлса пырать тет. А теприсем мудрость нихҫан тет малта пулмасть пурнӑҫран тет. Вырӑсла каласассӑн мудрость приходит с годами. Ҫавӑнпа та депутатсен хушшинче эп каласшӑн ытларах ҫав пурнӑҫра пурӑнса курнӑ ҫынсем. Ҫынсем ытларах мӗнлерех вӑл эп ӑнланап ҫамрӑк депутатсем килӗшмесӗр вӑл япалана. Анчах та ҫын пурнӑҫӗ вӑл ваттисене те пӗлмелле, ҫамрӑккисене те пӗлмелле. Ҫамрӑк чухне ваттисен ӗмӗчӗсене эп хам илнӗ тӑрӑх йывӑртарах ӑнланан. Эпир ҫамрӑксене калатпӑр, переходный возраст, куҫакан возраст теҫҫӗ. А опытнӑрах вӑл ҫын, аслӑрах ҫын вӑл, вӑл пурнӑҫа ытларах пӗлет. Ҫавна пурнӑҫа пӗлни вӑл кирлӗрех вӑл. Ӗҫлесе курнийӗ кирлӗрех вӑл. Вӑл вара ҫынна пӗлме калӑпӑшпе каласассӑн ытларах пӗлетӗн ҫынна. Эсир сессисенче калӑпӑр сахалтарах калаҫӑр, ытларах ӗҫлӗр тетӗр оппозици тӗлӗшпе. Сирӗн шутпа патшалӑх канашӗ вӑл калаҫу вырӑнӗ пулмалла мар-и? Калаҫура вӗт-ха тӗрӗслӗх ҫуралать тепӗр чухне. Патшалӑх канашӗ, эп каланӑ тӑрӑх, вӑл калаҫу керменӗ, калаҫу вырӑнӗ вӑл. Калаҫупа калаҫу хушшинче питӗ пысӑк улшӑнусем пур. Кунӗпе калаҫма пулать. Кунӗпе калаҫма пулать те, а мӗн ҫинчен калаҫнине тухсассӑн ӑнланмастӑн та. Ҫавӑнпа эп каласшӑн, мӗнле калаҫу вӑл ӗҫ. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Ун пек пухусенче ӗҫ пирки калаҫас пӗт. Мӗнле тумалли ҫинчен калаҫас пӗт. Калаҫас пӗт, татса парас пӗт ыйтусене. Ҫавӑнпа та вӑл вот эпир комитетсенче калаҫатпӑр. Калаҫни вӑл кирлӗ, анчах та ӗҫ пирки калаҫасшӑн. Эп ҫавне каласшӑн. Ӗҫ ҫинчен калаҫас пӗт. Ӗҫ ҫинчен калаҫма пултарать ӗҫлекен ҫын кӑна. Шухӑшӗ пулсан кӑна каламалла, калаҫассишӗн ҫеҫ мар. Да, да, да. Вот ҫавне каласшӑн эп. Эсир республикӑра награда комиссийӗн членӗ. Сирӗн пирки тивӗҫлипе тивӗҫлӗ маррине палӑртнӑ чухне питӗ ҫирӗп тӑратӑр теҫҫӗ. Эп мӗнле вырӑнта тӑратӑп? Ҫын ӗҫлесе илмелле ҫавне. Ӗҫлекен ҫын пулсассӑн эп нихҫан та хирӗҫ мар. Тепӗр чухне килеҫҫӗ 40 ҫул, 30 ҫул трактористом ӗҫлеҫҫӗ, доярки. Эпи калпа ҫӗклетӗп. А теприсем унта та ӗҫленӗ, кунта та ӗҫленӗ, ун пек те ӗҫленӗ. Пӗр вырӑнта эп вара ыйтатӑп, а мӗн тунӑ-ха хӑйӗн пурнӑҫӗнче вӑл ҫын? Ҫынна кирлӗ япала туни вӑл. Мӗнле тупӑшсем туса илнӗ вӑл? Ӑҫта ҫитнӗ ҫавсене эп тепӗр чухне пирӗн пурте вӑл комиссинче ҫам пеккисем, эп хама уйрӑм тесе каласшӑн мар. Ҫын, тивӗҫлӗ ҫын награда илмелле пултӑр. Тивӗҫлӗ ҫын. Вот ҫавне анчах. Хӑвӑра паракан наградӑсене мӗнле хаклатӑр? Ну, мӗнле калас сире? Эп фабрикӑра, эсир пӗлетӗр, фабрика ӗҫленӗ пирки, эп 99-мӗш ҫулта пытӑм вӑл фабрика, вӑл фабрика хупӑнса ларнӑ темелле ӗнтӗ. Мана панӑ наградӑна эп, мӗнле калас, коллектив, ҫӳлте ӗҫлекен хуҫасем курса, вӗсем кӑларса, эп, мӗнле калас, панӑ пулсан вӑл наградӑна эп ӑна чысласах йышӑнатӑп. И ман ҫине татах ытларах хам ҫине кӳлӗшӗнет, потому что, мӗнле калас, эп ҫав наградӑна илнӗ пулсассӑн ман тата лайӑхрах ӗҫлемелле. Эппин тата пысӑкрах яваплӑх. Ҫав анчах, ҫав анчах. Калаҫушӑн питӗ пысӑк тав, Вадим Иванович. Ҫак студире тата малашне те тӗл пуласса шанатпӑр. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.